Apu, mare, apu. Oh, kumare Mersey. Mare, Happy New Year. Kastamat king ka, mare. Mare, umayak kuma agsingir tay utang mo. Apo, mare, wrong timing ka. Awan pa'y kwartak tata. Apo, mare, nabayag mo tay utang mo. Mabaro tawanan manen. Alam pala dati limagasot ni kumari. Nayon ang mutan amare. Awan inayon ko ditan mare at awan pa'y kwarta. Uray anayong latan nga 2,000 mare. Awang nga kwartak mare. Day tala timayted ko kinyam. Mare, hangko kami nga kwarta jay impautang ko king ka umayag singsingiren. Mare, sika tinagutangak, hanga sa bali nga tao ti nakatungtong ko, sika, winggarod mare, inutang ko gamit tay kasinsing ko jay impautang ko kinyam, katata, umay agsingsingiren, kababain mare no iso na ti umay agsingir ditoy. Mare, sika tinakautangak ko na, awan ti tungtungan ta nga sa bali nga tao ti pagbayadak, win amare ng kababaing garud no iso na umayking ka nga agsingir. Di ibaw mo dito itapagsawsawak iso na. Apay, ada utang ko kinyana. Sikat tinakatungtong kumare, hanga sa bali nga tao. Hamo nga ipaspasa ti utang ko ti sa bali nga tao tadyak magustuhan iti kasta. Inya kamutan mare. Ay urag sangit ka ti daratak ta mare awan ti inayong ko ditan. Ado ti paggastusak mare, ado ti baybayadak nga utang. Kuryente pa lang mataya kung magpanunot no anya ti pagalak ti pagbayad ko. Mare, awang bibiyang ko dagita paggastusam kada pagbaybayad mo ti kuryente wino inyaman dita. Tay utang mo ti singsingiret mare. Awang bibiyang ko di nakautangam. Hamo ngay paspasa ti sabali nga tao di utang ko hanga sabali nga tao ti pagbayada. Kastoy lat tagaruden mare. Interesak latan tay utang mo kinya. Hanak lagar niya makabaya dun, interesampay, anyamot ti kastan, permi mo launay nga ilumlum yu ti tao ti kasta. Tatagarod mare, siyak pa yun ti nakabasulan. Basol mo ata pinautangan na, saka sikamat tinangipilpilit kinyak idi nga ipautang dagjay lakong. Tata, pilitin na nga singiran, ayan ko kaya ti kasta mare. Amo nga ino ninayunam di listak idi iso nga dimak ti utang ko kinyam. Na, hamo mare, gusto mo tay ilislistak di listaa. Ay amok naman kukurong ka mare. Nagado ti nayaw awat ko kinyamon idi. Hamo nga impabawas di utang ko. Ibagam lata nga awat ti naitutod ko kinyam. Anya kamutan mare, nakasumsulpot ka idi umututang ka kinya. Tay kunakon, sikatin ang pilpilit kinyak nga utang dagay lakom idi. Iso nga hana mga mapilit nga agbayad tatata awang pagbayad ko kinyam. Sika pa yun tinatangsit tata kumari. Halaga mare, iso nga no siya kinyam pumanaw kan habang hampay nga naka level 40 tangsit ko. Animal nga babae, nagadalo ti pampanunuto ko dumagdag pa'y. Kaya po, yung pilpilit na ini nga ipautang dagdila ko na tatapilitan na mga singerin. Oh, Diyos ko, di kasi nga taon ay interesan na kanupay. Kaya po, amok nga nila na yun na nagilistak iniso nga dimbak ito utang ko kinyan.